Tips menanam tanaman tanpa modal, tanpa pupuk, tanpa bayar, tinggal nyeblok aja ya. Ini pakai pohon pucuk ungu namanya. Pokoknya kalau yang kagak mau modal, nggak mau ribet-ribet, nih pohonnya rekomen banget nih, pohon pucuk ungu namanya. Ini caranya begini doang nih, tuh diiris-iris udah kayak nyangin ya, tinggal gitu doang. Pokoknya kalau kagak mau ngeluarin duit, nggak mau pakai modal, ini dah pakai ini aja, gampang. Pohonnya gampang tumbuh, kuat tahan panas. Nih ayo, caranya begini nanamnya nih. Ini cara menanam pohon pucuk ungu, nggak usah ribet-ribet tuh, tinggal nyeblokin aja udah, gitu aja, gampang kan. Pokoknya jangan usah ribet-ribet dah, gampangin aja. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through. Ya, udah baru nanam hujan lagi. Sabar, tunda dulu. Hujannya gede banget. Hujannya gede banget, bro. Hancur deh ini mah tanaman. Hujan udah kelar. Mana malas banget ini. Ya tanggung terus ini. Dah kelar darah nih. Dah kelar. Ini ada sisanya ini. Ini kalau mau pengen tanam lagi bisa ini. Penyimpanan di bawah taren air. Nah, iya. Taren air gini tuh. Dikit aja. Kalau sekiranya malas tanam sekarang, buat besok bisa. Nah, ini masih banyak sisanya. Kita gampangin aja deh, bro. Hah? Udah buang. Nah, kita gampangin aja daripada ribet. Ini kita buang kemarin. Tuh, ya. Sekian tutorialnya.